i siapa in ah zing ciangin ah hun tomno khan zang inla, minute 15 khawng ci-in ah, lian ci lo ahih ciang khawng ci ahih ciangin ah, en party te ni in ah a lian zong tawm zaw thei, tawm bang bel val zaw thei cihna in zen khawng ci ahih teh kici, a lian an pia lo ahih teh maw. In lungdam mahmah in ah, in hih lai-ah bulletin ah Zozum na ci in ah, Zozum pan ka hih ciang Zozum upadi khat hi a, Zozum member zong om tuak uh ci-in ah, ko Zozum ah thukhun khat kinei in ah, bang hiam cih leh ka thukhun ah thu i gen ciang kinial ngei lo ding. Ahi hang gen saksak, gen saksak den, za ah 50 bek, a lang bek upsak ding cih pen Zozumte upadi ahi ve. In no zong nong pai uh ciang thu na ut bang gen lel hong kinial lo ding ahi ve. Ahi hang a tam pen za 50 bek hong ki-upsak ding. Tua pan nang genna tungtawn a hong upsak, tua sang a ngiam zaw hong ki-upsak leh cih bek in kitot peuhmah om ngei lo ko Zozum ah maw. In kei mai-a paite pawlkhat bangin DC ah eng phiu dawh ka lut in thu tua teng ka va gen cin. Tu pek a bel ken bel ko upadi ah pen nial khuan om lo mah na zuau hi cih mawk theih ding om leh 50 ciang um phot ni cih hi phot in a kigen saksak in. Ahi hang kei ka pai taktak teh bel za a za up loh ding pawlkhat na meh maw, a pai masa ta. Cih dan in ah Zozumte i thukhun tua khat om hi cih. Tu ciangin ah hih lam kong pai kuan takteh ka zi kiangah a ute khat in ah, a sanggamte khat in ah, bang na vaikhak hiam cih leh, Khummung Zampupa US a pai a leh ciamnuih gen kei hen la, Pasian thu bek gen hen ci, vaikhak kei ci. A tu Pasian thu bek gen ding ci, ei Pasian nasem lo a kuan lai, gensak lai zang kenteh ci-in ah. Ahi hangin ah ciamnuih zong hih biakinn khawng ah zong a kigen mawkmawk thei hi lo. Tak ciangin ah in tu-in ah hih lai munah pulpit hi mawk in, khat veivei lawmte teci pang cih ciangah sau gen zaw a zong kei zong ka huat penpen. Tu ciang pawlkhatte in teci pang ci-in a zaknop pong dia pehtawi gawp pong cih khawng zong, mi zaknop ding pek a teci pang zong pawlkhat om, tua zong Pasian mai hi mawk ahih ciang hoih lo maw. In lawmte khat bang a khua Pasian nasem khat in ah hih lam a tun ciangah teci na pang gawp in a khuate hai gen gawp ahih ciangah tua sia peuh pah mu nuam nawn keng ci lian e maw. In teci pang i cih ta i zuaupi pan le zong Pasian le mite mai-ah hoih lo mate. In tua kong teci pan pen, nop pen bang hiam cih leh thungetna i vangliatna, kei tung, kei theih kha, kei tawh a kizom kha leh kei lianngetna sangin zong thu um mi khat i thungetna lamdang ka sak simsim. Nidang ciangin ah ka tangthu at hi leng zong ka at a ka gelh ka sawm pen nam thum, tua teci pang nuam ing. Ka tuak khak ngiat thu hi. 1991 hiam maw. In Matupi a kei zazi a tavuan tawh Khalkha pana pai hi-in ah, kha khat ka cin ciangah a ciah dih ta. A ciah dih ka hih tak ciangin ah Falam, Matupi le Khalkha kikal mawtaw lam hoih het lo ahih manin ah mawtaw khat bekbek om ta. Tua mawtaw pen tua zui kei leng mawtaw tuk sungah peuhmah mawtaw a om nawn lo ding ahi ve. A nunung pen a pai. Tu va zui to in ah Siatlai a cihna khuat khat a khuazing zantam na dih tung ta. Tua ka tun uh ciah tua zantam ci ni a tom theithei in ah. Zantam in ah mawtaw hawlte in ah zin va zong un la, zingsang nai khuavak cil lian in ah hih pan ding kha dih hang ci-a hoih takin vaikhak. Ko zin zong, zin zong in ah ka zin tek pa zingsang khuavak cil a, a lap a ka pai lian uh a leh ka mawtaw hawl teng zu na ne. Zu kham cih taka ka mawtaw hawl, mawtaw nasem teng zu kham cih taka na kham. Zan thapa zu a na ne uh. Mawtaw hawl thei bang dih lo zong ding thei lo. Ding leh tuk laulau ta ngial. Tua pen ko in ngak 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 ni, ngak ngak dawn behbeh mawk e maw. A nitak nai khuamial kuan dong ni khat a tam bikbek ka hi ve ua. In ko heh lo mahmah passenger te, hihte peuhmah Khalkha i tun teh Hih a mawtaw neite i theite a pute kiang khia ni ci a kiciam sitset e. Heh lua. Tua ciang nitak mahmah cianga a khuanawl dong mahmah cinah ana mawtaw tung kahsak inah zong ken lua nai luai cianga, tai khatna dong khawng ana hawlsak. Bang hiam cih leh hiah om lai leng, dawn behbeh leh zingte zong na dawn lai leh zan tamtam lua ni cih ka hi uh cianga. Tua leh a zing cianga tua khuapua a giahpih inah zingsang tua a kham phatai cia zing tunga pai. Pai pai inah Reizua ka tun uh cianginah sun khawng hinteh. Tulai-ah mawtaw hong kipang inah khawl. Tua leh hong kahto inah numei naupang hun innkuan khat hong kahto taltal naupang hi tantan khawng. Tua leh a pa uh Lusei Mizote na hi inah thu ngen in a lungdam ko ziahziah, Topa luam nuam lua ing, Pasian hoih luate cia hong awng ziahziah. Tuate bang gen hiam cih leh ko pen hiah naupang teng tawh amau innkuan giat hiah, innkuan 10 a tate giat. A neu pen hi tantante pa. Paletwa a Met, Presbyterian pastor hing, tun Tamu piang dia a paita hi ung. Inah ko naupang teng tawh pai inah Paletwa pan tun tuni dong ni giat a paita hi ung ci. Lampi a gim lua mahmah ka hih maninah Pasian aw mawtaw nong piak loh phamawh hi cia ka thunget hi ci. Tun Pasian in pia takpi hi cia amah, Pasian kiangah thu ngen ziahziah. Tu inah ko kipelh, Leizua khua kipelh hi kei leng a khuanawl deuh pana ko pen Khalkha lam mawtaw tawh paisuak ding amau a pen tua mawtaw om khit kei leh Leizua pana khuanawl pana Gangaw lam khe dong, Gangaw dong khe dong a pai hi lai ahi ve. In amah Khalkha dong zui suak in Khalkha pana Kawlpi mawtaw tawh Tamu a tung suak dan ahi ve. In amah hong lungdam lua peuhmah. In ken ngaihsun. Aw, lawmten zu dawn nawn ni khat a tam pen a lamdang hi kei inah hih pastor pa nah thu na ngen ahih cianga hih pastor pa dia mawtaw kivaihawm lel takinah ei heh theihna om kei, hih pa thunget, hih Pasian nasempa thunget Pasian a dawng ahi ve leh cinah. Tua pan ka hehna bei lian e. Hih pa thunget Pasian dawng taktak ei. Cin tua tu dong ka mangngilh thei lo. Tutung Atlanta ah ka pu Thang Van Lian amau pres pastor ahih cianga ka gena leh hi mah hi, Paletwa paninah Tamu ah a min nangawn amau thei sitset lai e. In hih pastor pan thu a nget maninah ko pawl za sun khat kitawng in buai lel e maw. Mun khat a buai lel a iang a man a nasempa i deih thunget Pasian pia nuam ahih ciah ko mun khat ah un khol phot lel e. A kituak liana Pasian vaihawm. Tua ahih maninah Pasian thungetna i vangliatna, hih pa thungetna ahih leh vanglian sang ei. Tua ahih maninah thungetna i vangliatna hih lai lamdang ka sak mahmah khat om hi. In ka lawmten zu nak nek lo hileh a mawtaw tawh kipelh dih. Ahi hanginah ni khat val nek beh lai lela amau tawh kipelh veve dih. Inah thungenpa i deih bang tawh a kituak liana Pasian in a na gelgel in khat veivei buai i kisak mahmah, haksa i kisak mahmah ngaihsun leng Pasian mi khat inah thu a na nget i a phi khawng dia ei a buaibuai zong hi thei mate. Tumah banginah ei thungetna hanginah mi tampi tak zong na buai lele maw, en thu ngenngen in ei a dia a kivaihawm. Zomite zong Mali khua thu ngen inah en thu ngenngen lel, hih teng na semin cia i nget hi tuan lo, ei deihna i ngetnget lel pen UN te hong buai ngeingai pong inah hih US te khong buai lel inah hih khong kitung cih bang thungetna i vangliatna. Tute khat leuleu ah 92 kum maw leh, a kum bel lot nga nawn keng e. Galkap kumpi hong kah khit takteh a phungzi ulian teng, ulian mahmah teng khamtung hong vak zong phawk kha lai nuteh. In Kawlgam a phungzi lian teng amau bang ngimna hiam, gospel hi diam bang hiam cih Paletwa pan hong kipan to inah khanglam pan kah toto Falam, Khalkha, Falam, Tedim, tu pan Kawlpi a tuak suk dei ve. In phungzi ulian teng. In tu laitaka kei Alti ah tavuan cia in ah, vanleng helicopter tawh hong pai cianga khuahun pen set kikhak ve lua, kingak suak ei ve. Thu kigen tu lai banga phone om nai lo vai cianga alti bek ang ki-ak uh ai cia ko a sun a zana tucip zumah in Falam pana Tedim lut in Tedim pan Kawlpi a tuak suk dih pen Falam pana a paikhiat dih teh khuahun a ka kidot uh cianga Tedim ah meipi kiphut in ah pi 50 nangawn khua kimu thei lo hi cih bekbek hi ta. Amah Falam a te lah Tedim pana tu dih a kithawithawi ta teh Tedim khuahun bek a ngak. Tua in ngak cih tak ngak ngak mei kiphut hi den kei, mei kiphut khua kimu thei lo. Tua leh a sawtnate sun thapai pen mah ngak, a sawtnate amau zong piang luai le ci-in ah Tedim ban sawm nawn lo in ah Falam pana Kawlpi leng suak. Tu-in ah khuahun hoih lo ahih manin ah Falam panin ah Kawlpi lam leng suak ta hi cih tungsiah pana thu hong lut. Hong lut khit a sawt lo minute 10 khit khawng teh tun meipi teng theng ta hi ci hong kigen leuleu. Tu pen ka zak kik teh i nupi hon pawlkhat in ah hih Kawl phungzite in i gam hong sik mahmah dih, hong sik dih mahmah deih kei ang ci-a thu antanga thungen pawlkhat a na om hi tuak ahi ve. Hih lak khawngah i om kha nam? Hih nupi hon tangteng i thungetna tawh meipi kiphut in ah Kawl phungzite i gam hong sik thei lo. Khat veivei zong a hong sik le lang bang phamawh hiam ci hi napi in, a hiang amau na deih lo in thu na ngen mawk ai cia Pasian in Tedim gam leitang a sik kha lo hi ei. Tua lai-a phungzi uliante in maw. Tua pen hih Pastor Min Thangte tu laitaka mi thupi teng i nget hi khol lo nupi hon khat i thungetna tawh thu hon khat kilaih le lai ve. Tua bel ka tuah khak tektek hi in a thei zong tampi tak om lai in teh. In tu leh tua nih tun khat om lai. Tua pen bang hiam cih leh i Kawlgamah tangthu a lumlet pen a kigengen pen silli long giat mal li, ni 8, kha 8, 88, silli long a kici den kei. Hih pen Kawlgam mupi theih phawk mangngilh thei lo. Kei phawk thei lo pen bang hiam cih leh tit li long. Tit, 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 sit, se, sit. November 11, 88. Tu pen bang hiam cih leh, bang hiam cih leh ko cinan zumbuk teng thung a ka lut ni uh, thung hong kimana, thung hong kikhum ni. Ka zumbuk ah thung kia. Ka kiatna uh pen bang hiam cih leh ka set van khat uh ka piatate khat na gum aw kai cianga a thu thei luaite a zumbuk in man unla thu sit un hi lian. Galkap kumpi kah cil in bumu zi khat hi a lian pen pai thu tawh miune ah bumu khat in ah tavuan la koten man in ah thu hong kisit. 11 ni zana ka vekpi uh a thung lut. Ka lut uh teh galkap kumpi lah a kah cil ahih cianga kipatau luak. Ko bel zong ei mi Pau Khan Khup tawh tun Singapore lamin tu tawh ko gel bek hi ungin, ei mi teng ben phawk samin a hiang Khalkha teng tawh ka zumbuk ah kiai mawk kai cianga amau mel thei nei hon tangin an vei mahmah in sun tawh zan tawh thu ngen uh. Biakinn khempeuh ah thu kingen. In tu leh thu kisitsit in amau bangzah danga na up maw hiam cih pen hih set pen ZR lo, saklamah ZRA te tawh kizom khat a puak hi khat hi cih donga amau na ngaihsun. A tu mai ua Tedim a Khamgo paute Khalkha hong pai in pa ka zum uh a zin tung. Hihte zong pai ahihte hihte in pua hi khante cin Tedim ate nangawn thung a khum ahi ve, a na man uh ahi ve. In tu leh thu kisitsit. Thu kisitsit in ah a thusitna pen bang hiam cih leh a thusit zia pen galmatte a thusit dana kisit hi in ah ngalta khua thawlpi khawng hual gawp ek cih khawng, tute hih kikawmkal khawnga thautang koih hiam mek ek cih khawng, za-am tawng tawh kikhoih gawp cih khawng, dat khawng laihsak cih khawng. In thu a sit dih cianga, hong sit dih cianga 12 kim pawl in ah hong kisapkhiat le bel nak sit mahmah cihna hi ve. In ko pen la ihmu thei lo, ka pa maw a kisit le pen nih le thum sit ai cia, a tau ngeungeu bek e maw. In galkapte sit hi mawk inah. Tu le zan khat 12 khaw kei hong kisamkhia. Hong kisapkhiat tak cianga, tuni, tuzan pen kei hun dih dan hi tua kei ve, kei zong lah 12 kim a kisamkhia peuh thuak mahmah cih kithei ahih cianga. Tu le a sitpa pen bumu khat hinah, zu kham, zu khamsa ta sit ahih cianga maw. Tu le aman hon en inah, a lai khawng en en inah, a gei-a palikpa kiangah, koi, aman zan nih zan thum bang zan hak dianga na sem ahih cianga gim, ka ihmut suak lo mahmah inah, tawmvei, tayi lau tua ei lai me ci, khang khat va tawlnga pak ning, va ihmu pak ning, tute kong tho, hong tho kik ning, tute nasep kipan ni ci. In amah pusuak in, hih pa khau na khih in ci lian ahih cianga, sikol khat man pah lian ka zawlpa nah, palikpa nah. In kei zong ka khut dawh pah lian, hih cia ka dawh leh tua bang hi mawk lo. A lehlaman hinah, khih khih inah, tawh kalh pheu bek ahi ve. Ai ci lam hi lian ahih cianga, tu le aman koih inah, tutpha tung khat an dingsak inah, ka nunga tanzaka, paden pauh tanzaka a khih lian. In tua koih cip. Amah zong gim, ihmu mu, kei lah ihmu thei lo. Tulai-ah bang phawk ka hiam cih leh, Pasian mawhsak kipan. Hih na Pasian uh, hih Pasian mahmah. Kei ka mawh lopi-a hih bang thuak cih bang peuhmah Pasian taya lo hi. Hih peuhmah kei mawh lo a, hih ka thuakna pen ngeina lo hi cia Pasian mawhsak sak e, ka lungsimah. Ahi hang, a nunung lamte bang ka lungsimah hong lut hiam cih leh, zenzen lai zang, hih thungkiat leltak, mawhna bawl lo tham lo inah, ama lungdamna thu a gengen nungzuite nangawn thungke mawk a, kibawlsia mawk, amau mawhna bawl lopi mate. Kei ama thu la gen ngei lo a, ko ut bangah vakvak khat ka thuak mah ke cih khat ka lungsimah, a thuak mah dei cih khat ka lungsimah om bilbel e. Tu le ka dinna pen tua ka la thaiten khut ngakna om tei ve. Hiah kikang lo mahmah cia, hih khut ngakna tungah dingto leng tawm hong kikol le ka khut kham phatuam di cinah, a khut ngakna tua ka khe gel tawh ka kahtoh leh, aman hong palik pan a kilh lai-a a tawhtang, hih a sikau kual sungah ahi dih pen, amah zong gim tutu dai cia, lutsak lo hi kha ngel dih ve. Ai, hih a hih kha, kilhkhial hi kha ngelngel dih ve. Tua ka dintoh leh hong kikol e, ka nu a ka sikhau pen. Kikol ciang, kikol vel lamdong sia cin. Ka khut ka dawh kha le kidok kha thei e. Ka khut la kham lo peuhmah, ka gei a hong cingpa la ihmu thapai. Lo kho. Tua ka khut teng zan, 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 zan inah. Hih ci nuam peuhmah e maw. Tute, hih teng kaih khitteh zong ihmu saksak len la, hih cin kineih leng a man lel dih pen hah dan. A palikpa phong zawzen in. En o, hih na sikhau kilh hi a, hih ci ei ci mawk. Tute amah zong hong thon deihtan kilh in. Kilhna man mahmah dih, tua bang kikol nawn vet lo ve. Tute, tua khilh lianteh ka sungah bang hiam khat hong lut inah, aw kei a suakta, a suakta kai ve cih khat ka lungsimah tua bekbek lut. Tua ka lungnuam lo peuhmah inah, la sasa in ka lasakpi bang pen tuni in keima lungsim sungah khuavak hong ta, kei guak in zan nai 3 khawng pan ka khuadam ta buang in, kei guak in a sa, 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 sa. Khuavak dong kei bek in la sasa. In solo ka sak cilna, Zesa khan ai ven tua. In tu in bel solo sa ngei ing, sasa. A pa mah Khalkhate khat le tua Sengkha Paulam, Pa Khup, Pau Khan Khup, amau zong a nuam pha lo khat a, a kikhih a, a kikhai pian buang khat a om. In amau gel na kiho inah, i lawmpa a lungsim kisia ta, i la sasa hai ta. Kei bel Pasian phat phat nuam lua, tua ka lungnop dan tu dong a polumah na ngah nai lo kai ve, ngah ngei lo kai ve. Tua bang phawk kiam, aw, Paul-te khong, Peter-te khong, nungzuite khong thung sunga lai a khak cia lungdam un cihcih mawk pen amau hih lungdamna a ngah na hi mawk e. In nuam lua. Tua ka lungnop dan a kigen thei lo. Mite dah in kapkap ta le kei ka lungnuam lua, Pasian phat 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 phat. Tu leh khang khat va ihmut pak ning a cipa zong ihmu mu, ihmu suak. Zingsang khuavak kuan cianga phone khat hong lut lian, palikte khat in len. Inah phone kiset inah, i set zonzon kimu ta hi cih ahih cianga, palikpa nuam lua, kei khang khat ihmupa ning a cipa kia va pai a, bubung a set kimu mat mu ta hi ci ci, koi a hiam cin, amau va delh vingveng, ko mahmah in phawk nawn lo. In tuzan pen pawlpi khempeuh in thu hong ngetsak banah, Khalkha nupi khempeuh, nupite inah zan thapai-a zan haka thu, ko thung keteng a dia thu hong na ngetsak na hi ahi ve. Tua ahih maninah hih nupite i thunget vangliatna ken ngah kha, ken thuak, thupha sang kha e maw. In ka tuah khit uh ciangin tu laitaka sakhan mu pen Bu Lam Cin Khai, myone mu pen Bu Mang Pau, ei mite mahmah. Bu Lam Cin Khai in bang hong gen hiam cih leh, nang Pa Kam pha taktak na hi. Inah ko cihna dik thei nawn lo ahih cianga, auh phungzi sang cinah, Khalkha khuato lamah phungzi sang khat, phungzi biden haw thei khat om ahi ve, aisan thei. Tupa kiang ka dong uh ci. Tu ka dot uh ciangin a phungzi pan, hih na set gupa uh pen a thatom khat hinah, ama a ci ngo pian inah, a mit bem inah, tupa hoih tak silh leu cin, a set mahmah zong hih paninah nitumna lamah koih hi cin. Ahih ciang amau a kikup uh ciang, hih pa mah ti cia pen cia kei 12 a hong sam kha in, hih pen nakpi takin sit dinah, a kingah kei le zong a saka bual sungah tui a pap dih, tu pen a sensang mahmah pawl hi tuak ahi ve. Tua a kisong phiatsa sinsen hi ci. A hiang thu kingen ahih cia ken bangmah thuak kha lo. In a set pen tua ka inn gei-a Zion biakinn, Tuiphum biakinn a kilam dia a kaikhop, bang hiam, leisantang a kaikhop a koihte lakah a na sel na hi sawnsawn. A set koihna bel kei inn gei na hi bilbel e maw. Ci bang hinah, bangzah ta in haksatna thuak ta leng, thungetna i vangliatna. Kei bang a thuak mahmah dih kim lai, nupi hon khat in thu a na nget taktak teh ka thuak dih teng thuak lo ek cih khawng. Tua ahih manin thungetna in vanglian hi cih ka tuahkhak sitset, ka muhkhak sitset. Tua ahih maninah thungetna i vangliatna. Tua ahih maninah haksatna i thuak le zong thu i nget dih mate. Pastor pan thu ngen inah ko hon khat na buai leltak. Tumah banginah Joshua inah gal a sim laitakin a gal la zo nai lo deuh, ni la tum dedek ahih cianga, Joshua in thu, Joshua bel thu zong ngen kei vaw. Ni thu pe ziau khawl phot uh, vai man nai kei hi lele maw, thu pe to ziau lel. Ei zong Pasian tawh kinai mahmah leng thu zong a nget a kul lo a thupiak ziauziau dih dan ahi ve. Joshua pen Pasian tawh na kilawmta lua in na kinai mahmah i cia thu nget sansan hi mawk lo in, vangliatna ama sungah om khin mawk ahih cianga ni thu pe ziau. Joshua pil ka sak, Kha Siangtho in Pasian tawh a kinainaite pil ka sak, lamdang ka sak, ni khawlsak, ni bek khawlsak in kha paisak leh a lei Pasian bawlsa leitung pen a lum a let piang suak dei ve maw. Ni bek khawlsak loin kha nangawn khawlsak in amau gel a tavuan teng khawl lian ahih cianga leitung pen a man khitte a ngeina bang hong kipei kiksak ahi ve. In Joshua in ni a khawlsak laitakin, tu laitak pen en kisapna khat in ni hong khawl leh Kawlgam lamah ni suak mahmah lo ding hi, khim zing kei cia amau patau mahmah dei ve mate. Tuhun laitakin leitung mah buai mahmah dei ve. Amau lamteng kuamah ni tum thei mahmah kei ve cia a phun lamdang a sa hon khat om dih. A lang lama ni suak nai lote tu dong khua vak thei mahmah lo cia buai mahmah. Ahi hang hih pen Pasian mite Joshua le minam tawm i ta i lah mi tawm khatte i thungetna hang, vai hang bek tawh hih teng a kisem hi lel ahi ve. Tua ahih manin Pasian nasep zia mate. Tua ciangin ah thungen tampi tak la om e. I Lai Siangtho sungah en zong thungen minthang tampi tak om e. Vangliatna thungetna zong tampi tak om inah. Ken Lai Siangtho sungah thunget ka paktat pen, thupi ka sak penpen bang hiam cih leh Hezekiah thungetna mahmah. Bang cia eng mahmah kai ve. Bang hiam cih leh Hezekiah kumpipa hong ci-in ah, na innsung, kamsangpa va pai in ah, na innsung vaihawm in, tua na natna tawh dam kik ding na sin hi teh, ci lian ahih cianga amah zong hong patau biaibuai sam in ah, thu ngen, kawm lam nga in thu ngen hi ci. Tua a thungetna kammal pen hih thupi ka sak bang hiam cih leh, tua ciangin Hezekiah kawm lam nga in Topa tungah thu ngen a, Topa aw, ka lungsim khempeuh le thuman tak tawh nangma mai-ah gamta in, nangma muhna ah a hoihnate ka sepna thu tu-in nong phawk nadingin kong thum hi ci. Hih kumpipa, kumpi a kah tak ciangin ah milim teng susia mang. Pasian a pa, a pu David bangin Pasian maipha mu hi ci. Pasian a din na hoih sem, milim khempeuh susia, biakinn kikhak teng hong kik cih khawng, Pasian a din na khempeuh sem. Ahi hang a ci thu a nget takteh amah zong ci ngam lel e. Ka lungsim khempeuh le nang a dia ka sepnate phawk in ci ngam ek e. Hih pa thunget banga thu i nget ngam ding hampha sa lua kei ve. Ei bel i ci khawng a nat cianga i kisuantakna tamsa in ah, ka mawhnate in maisak in tu tawh pan mawk i cianga ei a sawt mahmah e maw. Thusuak neite khawng pai lai lel ah, sehsaw a man lo hi te, ahih kei leh bum hi ci hong kiping pei lai in ah, ahi hang hih pa in ah Pasian mai-ah kisuang het lua thu ngen ngam cih pen haksatna khat i tuak teh, haksatna i tuak loh hun om lo ahih mah kituak tek ahi ve. Ahi hang thu i nget leh zong, Topa, sehsuah man taka hon khia ing ci-a, i Pasian kiang bang hang hih ciang thuak hiam ci-a a to ngam hi ding tua thupi sang. Mi cimawhte zong ken huh mah ing ci a ci ngam hi leng mate, i thungetna a nuam ding dan e. Ei bel thu i nget ciangah i mawhna sut san pong mawk in ah sawt to mahmah e maw. Hezekiah i thungetna aman Pasian mai-ah a hoihna teng pholak ekin tua phawk o ci lian ngam ahih ciang, hih pa i thungetna pen hampha sa ing. Tua ciangin ah a tawpna dingin hih pa zong thungetna ngah mei hong dam kik mai. Ahi hang amah zong kiphasak hi ci zel kawikawi e, hih pa zong maw. Lungdam ko nuam pha lo hi tuak ahi ve. Tutung Pasian hei ci leuleu ahi ve. Khat veivei i haksat laitak in thu nasia takin i nget hangin ah lungdam i ko kik kei leh Pasian za nuam pha lo zel ahi ve. Ko kik leh Pasian a nuam pha lo ahi ve. Lungdam i ko kik ding zong tua thupi sa ing. Tak ciangah ka man nadingin ko pa ta i kihona khat in gen leng. Tua ka siavuan kahpa a kum lina kum laiphi in ah, inn ah hong ciah in ah amah sawngah om zel ci leng. Zing ciangin ah laiphi ning in ah, thai ciangin kitel pai in ci-in ah, kei a sawngah hong giak suak ning in ah, laiphi kitel hong en panin tua khit teng ciah ning a ci ahi ve. A zingte laiphi dia i le ci-in kei zong thu ngen, thu ngen hoih a hong sak in ci-in amah va pai, lai va phi. Ong sen a thuat ciang ong in ah ko tu laitaka home cell nei in ah, home cell, thuhilhpa bang thuhilh kei. Message khat hong lut ahih ciang kei leh ka tapa pa in, Pa aw, ka lai ong ing, sapli thih lo hing, sapli thih lo in ah ong ing. Aman pen phone ahih ciangah Mang laita tawh message in khak e. Tu pen kei zong lungdam mahmah ka hih ciang, lungdampih in congratulation cih mawk la, lungdampih bek hi mawk lo ahih teh cin kei ka lung, nang sangin kei ka lungdam zaw hi, a ci nuam. Tu pen a Kawlpau a ka zonte lah haksa mahmah. Mangpau a nang sang kei ka lungdam zaw hi cih pen Mangpau a gual thei mahmah lo. A Mangpau lah lai lah gual thei mah. Ka lawmte dong ning ci leh kamkhente khong kia dot mawk hang a lah a cihna vet ding om lo ahih ciang ka lungkham lua. Lawmte kikhawm kei ken, Manglai tawh ka tapa tungah na lai on pen nang sang ka lungdam zaw hi cih koi ci a ding bekbek ngaihsun, ngaihsun ka khuak a paw thei mahmah lo, suak thei mahmah lo. I tate khawng lai a on ciang amau sa kilungdam zaw hi ven mate. Thei tek ding veng. Tu pen ngaihsunsun phawk zo lo. Tak ciangah a nunung cia thank you ci pong mawk in mansa lo pia tu tawh message khak. A zing ciang ngaihsun thapai. Nang sang lungdam zaw mang lai in bang a kici a tam ci. Ngaihsunsun, dictionary khawng zon theih pak lai om lo ai cia. A zing thapai ngaihsunsun ka vakvakna bang ai tam ci. A sawt pekpekte ka la lawmlawm. Hai buang i ngei mah ol mahmah i ven. Tua Mangpau bang siam ko, Hallelujah, praise the Lord, ci-in ah khak kik ziau leng a man dih pen lungdam a ngei, Pasian min phat a ngei mate. A zan hal mah a ka thunget pen ka ngah tak cianga kammal tangdang zong lo Pasian ka phat ziau dih mangngilh kha in ah sun nih bang a buai ka hi ve maw. Tua ahih manin ah i thungetnate i ngah ciang lungdam i koh dih tua thupi mahmah. I lungkham laitaka thu nasia taka ngen. Hezekiah zong a cinat laitak nasia takin thu ngen. A yang a damte lungdam ko pha lo maw ka hi cia Pasian heh. Tumah bangin ah i haksa laitakin ah nasia takin thu i nget leh Pasian a lamdang takpi mah in na hong sem dia, a hiang lungdam i koh lai dih tua Pasian in deih hi. Tua ahih manin ah lungdam ko khial kei ni. Pasian i haksa nak leh Pasian thu i nget nak leh. Kawlgam a RC phungzi lian penpa Chialbu in ah khatvei a thugenna bang ci hiam cih leh, ken ka lupna gei-ah sawngpoh khat ka nei ci. Aman bel a Mangpa in gen buan buan gen dek a, a deihna pen bang hiam cih leh, na piahtana le na piahtana i na haksatna na piahtana a phi pen bangtan kigamla hiam cih na theih nop leh a kigamlatna pen na khuk le sual i kigamlatna tantan hi, ci-in tua lai ka suang ci. Tua ahih manin ah bangzah ta in ah haksatna na neih leh na haksatnate pen i a phi pen, na haksatna na piahtana le a phi pen na khuk le sual i kigamlat tantan hi. Tua ahih manin ah haksatna na neih leh thu ngen in, tua ahih leh na haksatna i a phi tua hi, ci-a khatvei gen ngei a thu kikhopna khat ah. Tua ahih manin ah haksatna i tuak ciangin ah a phi pen, i piahtana le i piahtana i a phi pen i khuk le sual i kigamlat tantan hi, ci. Tua pen tha ngah mahmah hing. Tua ahih ciang haksatna khat i tuah ciangin ah sual tung mah i kidensuk nading tua a thupi pen hi. Bang hang hiam cih leh Pasian mah a thupi pen hi. In tuni i gen khempeuh Topa'n thupha pia ta hen.